Bueno, gente, ahí estamos tratando de más o menos de acomodar para que se vea. Bueno, este es un ampli que uso en casa nomás, no. Yo siempre toco con pedales preamp. Así que, bueno, ahí más o menos algo se ve. Esta es la guitarra limpia. Bueno, vamos a lo que nos compete. Primero les voy a hacer escuchar cómo suena el wah. Si le agrego, por ejemplo, un overdrive. Después el afinador, bueno, no, ya se sabe la función que cumple. Luego toco un vibe para cosas más en plan que utilizo a veces. Compresor siempre está prendido. Luego utilizo un flanger a veces. El delay digital, que yo dije que lo utilizo para cosas tipo Malagata. La distorsión también utilizaba. No, perdón, acá. Bueno, después utilizo el compresor solamente con el ampli para cosas más en plan. Y después suelo utilizar a veces un overdrive, que es el blues breaker. A veces lo combino con el clon. A veces le agrego un poquito de delay, que es un eco, y también lo combino a veces con un wah. Así que básicamente era eso lo que yo utilizaba en los shows. Y después, bueno, semejante pedal la cambié porque, como digo antes, yo anteriormente tocaba en un grupo de rock nacional, después hacían baladas también, y trataba en la misma pedalera de tener también pedales que me permitan tocar cumbia, ¿no? Y bueno, es un dolor de bolas a veces el transporte, por el peso, por el que hay que cuidar las cosas. De hecho, he tenido más pedales y me los han afanado en algún que otro show. Otros pedales se rompen. Bueno, hasta acá estos vienen resistiendo bien. Y son cosas que te pueden llegar a servir a vos también, si es que, como dije en un video anterior, querés dejar las pedaleras multiefectos y querés meterte en el mundo del analógico. Es una cuestión de gusto nada más. Ninguno es mejor ni ninguno es peor, ¿ok?
¿ok? Simplemente son cosas que se asimilan pero que no son 100% iguales, la verdad. A mí me gusta el sonido analógico, combinarlo de vez en cuando con algo digital, pero muy de vez en cuando. Por ejemplo, un delay digital, reverb digital, ese tipo de cosas me agradan, pero en cuanto a distorsiones, overdrives, fuses, eh, modulaciones, prefiero mil veces lo analógico. Así que, bueno, espero que les haya gustado y les haya servido. Muchísimas gracias y nos vemos.